K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Li nachalk chaq taqe'q a'an li nim xwankil sa' xb'een chixjunileb'. Li ani re li ruuchich'och' a'an ruuchich'och' ut ruuchich'och'il aatin naxye. Li nachalk chaq sa' choxa na'aatinak chirix li rilom ut rab'ihom, ab'an maa'ani nak'ulub'ank re li raatin. Ani nak'ulub'ank re li xyehom, a'an naxye chi yaal naq paab'ajel li Yos, xb'aan naq li taqlanb'il chaq xb'aan li Yos na'aatinak jo' na'aatinak li Yos, xb'aan naq naxk'e li Musiq'ej chi ink'a' b'isb'il. Li Yuwa'b'ej naxra li K'ajolb'ej ut chixjunil kixq'axtesi sa' ruq'. Ani napaab'ank re li K'ajolb'ej, wank xyu'am chi junelik, a'ut li ink'a' napaab'ank re li K'ajolb'ej ink'a' taaril ru li yu'am, a' chik li xjosq'il li Yos teneb'anb'il sa' xb'een. Raatin li Qaawa'.